আমার প্রিয় দেশবাসী, নমস্কার। আজ সেই দিনটা এসে গেছে, যার জন্য আমরা সবাই ফেব্রুয়ারি থেকে অপেক্ষা করছিলাম। আমি মন কি বাতের মাধ্যমে আরও একবার আপনাদের কাছে, নিজের পারিবারিক স্বজনদের কাছে চলে এলাম। এক দারুণ মিষ্টি বাক্যবন্ধ আছে না, ইতি বিদা পুনর্মিলনায়। এর মানেটাও এই রকম মিষ্টি। আমি বিদায় নিচ্ছি, আবার মিলিত হব বলে। এই ভাবনা থেকেই আমি ফেব্রুয়ারি মাসে আপনাদের বলেছিলাম যে নির্বাচনী ফলাফল ঘোষণার পর আবার দেখা হবে, এবং আজ মন কি বাত নিয়ে আমি আবার আপনাদের কাছে হাজির হলাম। আশা করছি আপনারা সবাই ভালোই আছেন। বাড়িতে সবার শরীর স্বাস্থ্য নিশ্চয়ই ভালো আছে। বর্ষাও এসে গেছে, আর বর্ষা এসে গেলে মনও আনন্দে ভরে ওঠে। আজ থেকে আমরা আবার এমন একটি দেশের মানুষের কথা আলোচনা করব, যারা নিজেদের কাজের মাধ্যমে সমাজে, দেশে পরিবর্তন নিয়ে আসছেন। আমরা আলোচনা করব আমাদের সমৃদ্ধ সংস্কৃতি, গৌরবময় ইতিহাস এবং ভারতকে বিকশিত করার প্রয়াস নিয়ে। বন্ধুরা, ফেব্রুয়ারি থেকে এখন পর্যন্ত যখনই মাসের শেষ রবিবার আসত, আমি আপনার সঙ্গে এই যোগাযোগের সুযোগটি খুব মিস করতাম। কিন্তু আমি এটা দেখেও খুব খুশি হলাম যে এই মাসে আপনারা আমাকে লক্ষ লক্ষ বার্তা পাঠিয়েছেন। মন কি বাত বেতার অনুষ্ঠান হয়তো কয়েক মাসের জন্য বন্ধ ছিল, কিন্তু মন কি বাতের চেতনা দেশ ও সমাজে প্রতিদিন নিঃস্বার্থ মনোভাব নিয়ে করা ভালো কাজগুলো ছড়িয়ে দিচ্ছে, যার ইতিবাচক প্রভাব পড়ছে সমাজে। সমাজ অবিরাম চলমান। নির্বাচনী খবরাখবরের মধ্যেও অবশ্যই দারুণ হৃদয়স্পর্শী খবরে আপনার চোখ পড়েছে। বন্ধুরা, আজ আমি দেশবাসীকে ধন্যবাদ জানাই যে তারা আমাদের সংবিধান এবং দেশের গণতান্ত্রিক ব্যবস্থার প্রতি তাদের অটল বিশ্বাস পুনর্ব্যক্ত করেছেন। 2024-এর সাধারণ নির্বাচন ছিল বিশ্বের সবচেয়ে বড় নির্বাচন। এত বড় নির্বাচন পৃথিবীর কোনো দেশে হয়নি, যেখানে 65 কোটি মানুষ ভোট দিয়েছেন। এর জন্য আমি নির্বাচন কমিশন এবং ভোট প্রক্রিয়ার সঙ্গে সংশ্লিষ্ট সবাইকে অভিনন্দন জানাই। আমার প্রিয় দেশবাসী, আজ 30 জুন একটি অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ দিন। আমাদের আদিবাসী ভাই বোনেরা এই দিনটিকে হুল দিবস হিসেবে পালন করেন। এই দিনটি সাহসী সিদ্ধ কানহুর অদম্য সাহসের সাথে জড়িত, যারা বিদেশি শাসকদের অত্যাচারের তীব্র বিরোধিতা করেছিলেন। বীর সিদ্ধ কানহু হাজার হাজার সাঁওতালি সহযোগীকে একত্রিত করে ব্রিটিশদের বিরুদ্ধে প্রাণপণ লড়াই করেছিলেন। এবং আপনি কি জানেন সেটা কবে হয়েছিল? তখন ছিল 1855 সাল, অর্থাৎ 1857 সালে ভারতের প্রথম স্বাধীনতা যুদ্ধের 2 বছর আগে, যখন ঝাড়খণ্ডের সাঁওতাল পরগনায় আমাদের আদিবাসী ভাই বোনেরা বিদেশি শাসকদের বিরুদ্ধে অস্ত্র তুলেছিলেন। ব্রিটিশরা আমাদের সাঁওতালি ভাই বোনদের ওপর অনেক অত্যাচার করেছিল এবং তাদের উপর অনেক বিধিনিষেধও জারি করেছিল। এই সংগ্রামে বিস্ময়কর বীরত্ব প্রদর্শন করে বীর সিদ্ধ ও কানহো শহীদ হন। ঝাড়খণ্ডের এই অমর সন্তানদের আত্মত্যাগ আজও দেশবাসীকে অনুপ্রাণিত করে। সাঁওতালি ভাষায় তাঁদের উৎসর্গ করা এক গানের খানিকটা অংশ শোনা যাক। Sidhu Kanhu Hul boiha manawe bon 30 June jahan disam riyag marang hul do Santal hul kan. Santal hul do andor lena, Ingrej kanun bhangor lena, jumi banchao SPT Act laguina. Janga re paigan sadi kan jham jham, hul ko hule boiha hule hule. আমার প্রিয় বন্ধুরা, আমি যদি আপনাদের জিজ্ঞাসা করি, পৃথিবীর সবচেয়ে অমূল্য সম্পর্ক কোনটি? আপনি অবশ্যই বলবেন, মা। মা আমাদের সবার জীবনে সর্বোচ্চ মর্যাদার অধিকারী। একজন মা কত দুঃখ সহ্য করেও তার সন্তানকে লালন পালন করেন। সবার মাই সন্তানের প্রতি স্নেহ, মমতা পোষণ করেন। আমাদের জন্মদাত্রী মায়ের এই ভালোবাসা আমাদের সবার ঋণের মতো, যা কেউ শোধ করতে পারবে না। আমি ভাবছিলাম, আমরা মাকে কিছু দিতে পারি না, কিন্তু আমরা কি অন্য কিছু করতে পারি? এই কথা মাথায় রেখে এবছর বিশ্ব পরিবেশ দিবসে একটি বিশেষ প্রচারাভিযান শুরু হয়েছে। এই প্রচারাভিযানের শীর্ষক এক পেড় মাঁ কে নাম, মায়ের নামে একটি গাছ। আমিও আমার মায়ের নামে একটি চারা গাছ লাগিয়েছি। আমি সকল দেশবাসীকে, পৃথিবীর সকল দেশের মানুষের কাছে আবেদন জানিয়েছি, মাকে নিয়ে বা তাঁর নামে একটি করে গাছ লাগান। আর মায়ের স্মরণে বা তাঁর সম্মানে বৃক্ষরোপণের অভিযান দ্রুত এগিয়ে চলেছে দেখে আমি খুবই আনন্দিত। মানুষ তাদের মায়ের সঙ্গে গাছ লাগানোর ছবি বা মায়ের ছবির সঙ্গে গাছ লাগানোর ছবি সামাজিক মাধ্যমে শেয়ার করছেন। সবাই তাদের মায়ের জন্য গাছ লাগাচ্ছেন। ধনী বা দরিদ্র, কর্মজীবী মহিলা বা গৃহিণী। এই প্রচারাভিযানটি প্রত্যেককে তাদের মায়ের প্রতি তাদের শ্রদ্ধা, ভালোবাসা প্রকাশ করার দারুণ সুযোগ করে দিয়েছে। তারা নিজেদের ছবিকে hashtag plant for mother এবং হ্যাশট্যাগ এক পেড় মাঁ কে নাম এই কথার সঙ্গে জুড়ে বিনিময় করে অন্যদের অনুপ্রাণিত করে চলেছেন। বন্ধুরা, এই প্রচারাভিযানে আরও একটি সুবিধা হবে। পৃথিবীও মায়ের মতো আমাদের যত্ন নেয়। পৃথিবী মাই আমাদের সকলের জীবনের ভিত্তি। তাই ধরিত্রী মায়ের যত্ন নেওয়াও আমাদের কর্তব্য। মায়ের নামে বৃক্ষরোপণের অভিযান শুধু আমাদের মাকে তো সম্মানিত করবেই, এর পাশাপাশি পৃথিবী মাকেও রক্ষা করবে। গত এক দশকে সকলের প্রচেষ্টায় ভারতে বনভূমির অভূতপূর্ব সম্প্রসারণ হয়েছে। অমৃত মহোৎসব চলাকালীন সারা দেশে 60,000-এরও বেশি অমৃত সরোবর তৈরি করা হয়েছে। এখন মায়ের নামে বৃক্ষরোপণের অভিযানকে গতিময় করতে হবে। আমার প্রিয় দেশবাসী, বর্ষা দেশের বিভিন্ন প্রান্তকে দ্রুত নিজের রূপের বাহারে ভরিয়ে তুলছে। আর এই বর্ষায় সবাই যার যার ঘরে ছাতা খুঁজতে শুরু করেছে। আজ মন কি বাতে আমি আপনাকে একটি বিশেষ ধরনের ছাতার কথা বলতে চাই। এই ছাতাগুলি আমাদের কেরালায় প্রস্তুত করা হয়। আসলে কেরালার সংস্কৃতিতে ছাতার বিশেষ গুরুত্ব রয়েছে। ছাতা সেখানকার অনেক ঐতিহ্য ও আচার অনুষ্ঠানের একটি গুরুত্বপূর্ণ অংশ। তবে আমি যে ছাতাগুলির কথা বলছি, তা হলো কার্থুম্বি ছাতা এবং সেগুলি কেরালার আট্টাপাড়িতে তৈরি করা হয়। এই রঙিন ছাতাগুলি খুব দর্শনীয়। আর বিশেষত্ব হলো, এই ছাতাগুলো আমাদের কেরালার আদিবাসী বোনেরা তৈরি করে। আজ সারা দেশে এই ছাতার চাহিদা বাড়ছে, সেগুলো অনলাইনেও বিক্রি হচ্ছে। এই ছাতাগুলি বট্টালক্কি কৃষি সমবায় সমিতির তত্ত্বাবধানে তৈরি করা হয়। এই সমাজের নেতৃত্ব আমাদের নারী শক্তির হাতে। নারীদের নেতৃত্বে আট্টাপাড়ির আদিবাসী সম্প্রদায় স্ব উদ্যোগপনার এক চমৎকার দৃষ্টান্ত স্থাপন করেছে। এই সমিতি একটি বাঁশের হস্তশিল্প ইউনিটও প্রতিষ্ঠা করেছে। এখন তাঁরা একটি খুচরো আউটলেট এবং একটি ঐতিহ্যবাহী ক্যাফে খোলারও প্রস্তুতি নিচ্ছেন। তাদের উদ্দেশ্য কেবল তাদের ছাতা এবং অন্য পণ্যই বিক্রি করা নয়, তাঁরা বিশ্বকে তাদের ঐতিহ্য ও সংস্কৃতির সঙ্গে পরিচয় করিয়ে দিচ্ছেন। আজ কার্থুম্বি আমব্রেলা কেরালার একটি ছোট গ্রাম থেকে বহুজাতিক কোম্পানিতে যাত্রা শেষ করছে। স্থানীয়দের জন্য সোচ্চার হওয়ার এর চেয়ে ভালো উদাহরণ আর কী হতে পারে? আমার প্রিয় দেশবাসী, আগামী মাসের মধ্যেই প্যারিস অলিম্পিক শুরু হয়ে যাবে। আমি নিশ্চিত যে আপনারা সবাই অলিম্পিক গেমসে ভারতীয় খেলোয়াড়দের উৎসাহিত করার জন্য উদগ্রীব হয়ে আছেন। আমি ভারতীয় দলকে অলিম্পিক গেমসের জন্য শুভকামনা জানাই। টোকিও অলিম্পিকের স্মৃতি এখনও আমাদের সকলের মনে তাজা। টোকিওতে আমাদের খেলোয়াড়দের সুদক্ষ প্রয়াস অত্যন্ত ভারতবাসীর মন জয় করেছিল। টোকিও অলিম্পিকের পর থেকেই আমাদের ক্রীড়াবিদরা প্যারিস অলিম্পিকের সর্বাত্মক প্রস্তুতিতে ব্যস্ত ছিলেন। আমরা যদি সব খেলোয়াড়কে অন্তর্ভুক্ত করি, তাহলে তারা সবাই প্রায় 9 শতাধিক আন্তর্জাতিক প্রতিযোগিতায় অংশগ্রহণ করেছে। আর সংখ্যার হিসেবে এটা অনেক বড়। বন্ধুরা, প্যারিস অলিম্পিকে প্রথমবারের মতো কিছু জিনিস দেখতে পাবেন। শুটিংয়ে আমাদের খেলোয়াড়দের প্রতিভার ছটা ঠিকরে বেরোচ্ছে। পুরুষ ও মহিলা উভয় দলই টেবিল টেনিসে যোগ্যতা অর্জন করেছে। আমাদের শুটার মেয়েরাও ভারতীয় শটগান দলে অন্তর্ভুক্ত। এবার আমাদের দলের খেলোয়াড়রাও কুস্তি এবং ঘোড়ায় চড়ার সেই ক্যাটাগরিতে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করবেন, যেগুলোতে তাঁরা আগে কখনো অংশগ্রহণ করেননি। এ থেকে অনুমান করা যেতে পারেন, এবার খেলাধুলায় ভিন্ন মাত্রার উত্তেজনা দেখা যাবে। আপনাদের নিশ্চয় মনে আছে, কয়েক মাস আগে বিশ্ব প্যারা অ্যাথলেটিক্স চ্যাম্পিয়নশিপে আমাদের সেরা পারফরম্যান্স ছিল। আমাদের খেলোয়াড়রা দাবা ও ব্যাডমিন্টনেও দেশের পতাকা ঊর্ধ্বে তুলে ধরেছেন। এখন পুরো দেশ আশা করছে আমাদের খেলোয়াড়রা অলিম্পিকেও ভালো করবেন। এসব খেলায় তাঁরা পদক জিতবেন এবং দেশবাসীর মনও জয় করবেন। আগামী দিনে আমি ভারতীয় দলের সদস্যদের সঙ্গে দেখা করার সুযোগ পেতে যাচ্ছি। আমি আপনাদের পক্ষ থেকে তাদের উৎসাহিত করব। এবং হ্যাঁ, এবার আমাদের হ্যাশট্যাগ হলো চিয়ার ফর ভারত। এই হ্যাশট্যাগের মাধ্যমে আমাদের খেলোয়াড়দের উৎসাহিত করতে হবে, তাদের উৎসাহ দিতে হবে। তাই উদ্দীপনা ধরে রাখুন। আপনাদের এই উৎসাহ, উদ্দীপনা বিশ্বকে ভারতীয় খেলোয়াড়দের সাফল্যের জাদু দেখাতে সাহায্য করবে। আমার প্রিয় দেশবাসী, আমি আপনাদের সবার জন্য একটি ছোট্ট অডিও ক্লিপ বাজিয়ে শোনাচ্ছি। Radio Kuwait FM 93.3 से हिंदी शो नमस्ते कुवैत। एक ऐसा कार्यक्रम जिसमें हम बात करेंगे कुवैत भारत संबंध के बारे में, कुवैत भारत संस्कृति के बारे में और उस रिश्ते के बारे में जो दोनों देशों को अलग-अलग क्षेत्रों में जोड़ता है। এই রেডিও অনুষ্ঠানটি শুনে আপনিও অবাক হয়ে গেলেন, তাই না? তাহলে শুনুন, এর পেছনের পুরো গল্পটা বলি। আসলে এটি কুয়েত রেডিওর একটি সম্প্রচারের ক্লিপ। এখন আপনি ভাবছেন যে আমরা কুয়েতের কথা বলছি, তাহলে সেখানে হিন্দি এলো কোথা থেকে? আসলে কুয়েত সরকার তার জাতীয় রেডিওতে একটি বিশেষ অনুষ্ঠান শুরু করেছে, আর তাও হিন্দিতে। এটি কুয়েত রেডিওতে প্রতি রবিবার আধা ঘন্টা সম্প্রচার করা হয়। এতে ভারতীয় সংস্কৃতির বিচিত্র বর্ণময়তা যোগ করা হয়ে থাকে। শিল্প সংস্কৃতি এবং চলচ্চিত্র জগতের সঙ্গে সম্পর্কিত বর্ণময় আলোচনার অনুষ্ঠানটি সেখানকার ভারতীয় সম্প্রদায়ের মধ্যে খুব জনপ্রিয়। এমনকি আমাকে বলা হয়েছে যে কুয়েতের স্থানীয় মানুষও এই অনুষ্ঠান সম্পর্কে ব্যাপক আগ্রহী। এই চমকদার উদ্যোগ নেয়ার জন্য আমি কুয়েতের সরকার এবং সেখানকার জনগণকে আন্তরিকভাবে ধন্যবাদ জানাই। বন্ধুগণ, আজ সারা বিশ্বে যেভাবে আমাদের সংস্কৃতির গৌরবগাথা আলোচিত হচ্ছে, তাতে কোন ভারতীয় না খুশি হবেন? উদাহরণস্বরূপ, এই বছরের মে মাসে তুর্কমেনিস্তানের জাতীয় কবির 300তম জন্মবার্ষিকী উদযাপন করা হয়েছে। এই উপলক্ষে তুর্কমেনিস্তানের রাষ্ট্রপতি বিশ্বের 24 জন বিখ্যাত কবির মূর্তি উন্মোচন করেন। এর মধ্যে একটি হল গুরুদেব রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের মূর্তি। এটা গুরুদেবের সম্মান, ভারতের সম্মান। একইভাবে জুন মাসে ক্যারিবিয়ান দুটি দেশ সুরিনাম এবং Saint Vincent and গ্রেনাডাইন্স ভারতীয় ঐতিহ্যকে পরিপূর্ণ উৎসাহ ও উদ্দীপনার সঙ্গে উদযাপন করেছে। সুরিনামের ভারতীয় সম্প্রদায় প্রতি বছর 5ই জুনকে ভারতীয় আগমন দিবস এবং প্রবাসী দিবস হিসেবে উদযাপন করে। হিন্দির পাশাপাশি এই অঞ্চলে ভোজপুরি ভাষাতেও কথা বলা হয়। Saint Vincent and গ্রেনাডাইন্সে বসবাসকারী আমাদের ভারতীয় বংশোদ্ভূত ভাই বোনদের সংখ্যাও প্রায় 6000। তাঁরা সকলেই তাঁদের ঐতিহ্য নিয়ে গর্বিত। 1লা জুন তারিখ তারা যেভাবে জাঁকজমকের সঙ্গে ভারতীয় ঐতিহ্য দিবস, Indian heritage day, উদযাপন করেছেন, তাতে এই অনুভূতি স্পষ্টভাবে প্রতিফলিত হয়। ভারতীয় ঐতিহ্য ও সংস্কৃতির এই বিস্তৃতি যখন সারা বিশ্বে দেখা যায়, তখন প্রত্যেক ভারতীয় গর্ববোধ করেন। বন্ধুগণ, এই মাসে গোটা বিশ্ব অত্যন্ত উৎসাহ উদ্দীপনার সঙ্গে দশম যোগ দিবস উদযাপন করেছে। আমিও জম্মু কাশ্মীরের শ্রীনগরে একটি যোগ চর্চার অনুষ্ঠানে অংশ নিয়েছিলাম। কাশ্মীরের যুবকদের পাশাপাশি বোনেরা এবং মেয়েরাও যোগ দিবসে অংশ নেন। যোগ দিবসের উদযাপন যত দিন যাচ্ছে, তার সঙ্গে সঙ্গে নতুন রেকর্ড তৈরি হচ্ছে। গোটা বিশ্বে যোগ দিবস অনেক বড় বড় সাফল্য অর্জন করেছে। সৌদি আরবে প্রথমবারের মতো একজন মহিলা, আল হানফ সাদজি, সাধারণ যোগ প্রোটোকলের নেতৃত্ব দিয়েছেন। এই প্রথম কোনো সৌদি মহিলা কোনো যোগ ব্যায়ামের প্রধান অনুষ্ঠানে নির্দেশনা দিয়েছেন। মিশরে এবার যোগ দিবসে একটি আলোকচিত্র প্রতিযোগিতার আয়োজন করা হয়। নীল নদের তীরে, লোহিত সাগরের সৈকতে এবং পিরামিডের সামনে লক্ষ লক্ষ মানুষের যোগব্যায়াম করার ছবি খুব জনপ্রিয় হয়ে ওঠে। মার্বেলের বুদ্ধমূর্তির জন্য মায়ানমারের মারাবিজয়া প্যাগোডাটি বিখ্যাত। সেখানেও 21শে জুন অসাধারণ যোগচর্চা অনুষ্ঠানের আয়োজন হয়েছিল। বাহরিনে ভিন্নভাবে সক্ষম শিশুদের জন্য একটি বিশেষ শিবিরের আয়োজন করা হয়েছিল। শ্রীলঙ্কার ইউনেস্কোর ঐতিহ্যবাহী স্থান হিসেবে প্রসিদ্ধ গালে দুর্গেও একটি স্মরণীয় যোগানুষ্ঠান আয়োজিত হয়। আমেরিকার নিউ ইয়র্কের অবজারভেশন ডেকের মধ্যেও উৎসাহী মানুষ যোগব্যায়াম করেছেন। মার্শাল দ্বীপপুঞ্জেও প্রথমবারের মতো হওয়া বড় আকারের যোগ দিবসের অনুষ্ঠানে সেখানকার রাষ্ট্রপতিজিও অংশগ্রহণ করেন। ভুটানের থিম্পুতেও যোগ দিবসের একটি বড় অনুষ্ঠান হয়েছে, যেখানে আমার বন্ধু প্রধানমন্ত্রী টোবগেও উপস্থিত ছিলেন। অর্থাৎ আমরা সবাই বিশ্বের প্রতিটি প্রান্তে যোগব্যায়াম করা মানুষের দৃশ্য এক নজরে দেখেছি। যাঁরা যোগ দিবসে অংশগ্রহণ করেছেন, সেই সমস্ত বন্ধুদের প্রতি আমি আন্তরিক কৃতজ্ঞতা জানাই। আপনার কাছে আমারও একটা পুরনো অনুরোধ আছে। যোগাভ্যাসকে আমরা শুধুমাত্র একদিনের অনুশীলন হিসেবে দেখব না। আপনারা নিয়মিত যোগব্যায়াম করুন, এতে আপনারা আপনাদের জীবনে ইতিবাচক পরিবর্তন উপলব্ধি করতে পারবেন। বন্ধুগণ, ভারতের এমন অনেক পণ্য রয়েছে সারা বিশ্বে, যার প্রচুর চাহিদা রয়েছে। এবং আমরা যখন দেখি যে ভারতের কোনো স্থানীয় পণ্য বিশ্বজনীন হয়ে উঠছে, তখন গর্বিত হওয়া স্বাভাবিক। এরকম একটি পণ্য হল আরাকু কফি। অন্ধ্রপ্রদেশের আল্লুরি সীতারাম রাজু জেলায় প্রচুর পরিমাণে আরাকু কফি উৎপাদিত হয়। এর অসাধারণ স্বাদ এবং সুগন্ধের জন্য এটি পরিচিত। প্রায় 1.5 লক্ষ জনজাতি পরিবার আরাকু কফি চাষের সঙ্গে যুক্ত। আরাকু কফিকে নতুন মাত্রা দেওয়ার ক্ষেত্রে গিরিজন সমবায় বড় ভূমিকা পালন করেছে। এই সমবায় এখানকার কৃষক ভাই বোনদের একত্রিত করার কাজ করেছিল এবং তাদেরকে আরাকু কফি চাষ করতে উৎসাহিত করেছিল। এতে কৃষকদের আয়ও বেড়েছে। কোন্ডাডোডা জনজাতি সম্প্রদায়ও এর থেকে অনেক উপকৃত হয়েছে। উপার্জনের পাশাপাশি তারা সম্মানজনক জীবনযাপনও করতে পারছেন। আমার মনে আছে, একবার বিশাখাপত্তনমে অন্ধ্রপ্রদেশের মুখ্যমন্ত্রী চন্দ্রবাবু নাইডু গারুর সঙ্গে এই কফির স্বাদ নেওয়ার সুযোগ হয়েছিল। এর স্বাদ নিয়ে তো কোনো প্রশ্নই ওঠে না। এই কফি একেবারে অসাধারণ একটা কফি। আরাকু কফি বেশ কয়েকটি আন্তর্জাতিক পুরস্কার পেয়েছে। দিল্লিতে আয়োজিত জি-20 শিখর সম্মেলনেও এই কফি সাড়া জাগিয়েছিল। আপনারাও যখনই সুযোগ পাবেন, Araku কফি পানের আনন্দ অবশ্যই উপভোগ করুন। বন্ধুগণ, স্থানীয় পণ্যগুলিকে বিশ্বজনীন করার ক্ষেত্রে জম্মু কাশ্মীরের মানুষও পিছিয়ে নেই। গত মাসে জম্মু কাশ্মীর যা করে দেখিয়েছে, তা সারা দেশের মানুষের জন্য একটি উদাহরণ। সেখানকার পুলওয়ামা থেকে স্নো পিজ এর প্রথম চালান লন্ডনে পাঠানো হয়েছে। কয়েকজনের মনে এই ধারণা আসে যে কাশ্মীরে উৎপাদিত বিশেষ শাকসবজিকে বিশ্বের মানচিত্রে নিয়ে আসা যাক। তারপর যা হলো, চাকুরা গ্রামের আব্দুল রশিদ মির্জি সর্বপ্রথম এর জন্য এগিয়ে আসেন। তিনি গ্রামের অন্যান্য কৃষকদের জমি একসঙ্গে মিশিয়ে স্নো পিজ এর চাষের কাজ শুরু করেন। আর দেখতে না দেখতেই এই স্নো পিজ কাশ্মীর থেকে লন্ডনে পৌঁছতে শুরু করে। এই সাফল্য জম্মু কাশ্মীরের মানুষের সমৃদ্ধির জন্য নতুন দরজা খুলে দিয়েছে। আমাদের দেশে এই ধরনের অনন্য পণ্যের অভাব নেই। আপনারা এই ধরনের পণ্যগুলোকে hashtag my products মাই প্রাইড এর সঙ্গে অবশ্যই শেয়ার করুন। এই বিষয়টি নিয়ে আমি পরবর্তী মন কি বাত অনুষ্ঠানেও আলোচনা করব। मम प्रिय देशवासिनः, अद्य अहं किञ्चित् चर्चा संस्कृत भाषायां आरभे। আপনারা নিশ্চয়ই ভাবছেন যে কেন আমি হঠাৎ মন কি বাতে সংস্কৃত ভাষায় কথা বলছি। এর কারণ হচ্ছে আজকের দিনটি সংস্কৃত সম্পর্কিত একটি বিশেষ দিন। আজ 30শে জুন আকাশবাণীর সংস্কৃত বুলেটিন সম্প্রচারের 50 বছর পূর্ণ করেছে। 50 বছর ধরে এই বুলেটিন বহু মানুষকে সংস্কৃতের সঙ্গে যুক্ত রেখেছে। আমি all India radio পরিবারকে অভিনন্দন জানাই। বন্ধুগণ, প্রাচীন ভারতীয় জ্ঞান ও বিজ্ঞানের অগ্রগতিতে সংস্কৃত একটি বড় ভূমিকা পালন করেছে। আজকের সময়ের দাবি হচ্ছে যে আমরা সংস্কৃতকে সম্মানও জানাবো আর একে আমাদের দৈনন্দিন জীবনের সঙ্গেও যুক্ত করব। আজকাল বেঙ্গালুরুতে কিছু মানুষ এরকমই একটি প্রচেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন। বেঙ্গালুরুতে একটি পার্ক আছে, কাব্বান পার্ক। এই পার্কে এখানকার মানুষ একটি নতুন পরম্পরা শুরু করেছেন। সপ্তাহে একদিন, প্রতি রবিবার সেখানে শিশু, যুবক এবং প্রবীণরা একে অপরের সঙ্গে সংস্কৃত ভাষায় কথা বলেন। শুধু তাই নয়, সেখানে অনেক বিতর্ক অনুষ্ঠানও সংস্কৃত ভাষায় অনুষ্ঠিত হয়। তাঁদের এই উদ্যোগের নাম সংস্কৃত উইকেন্ড। একটি ওয়েবসাইটের মাধ্যমে সমস্তি গুব্বিজি এর সূচনা করেছেন। কিছুদিন আগেই শুরু হওয়া এই উদ্যোগটি বেঙ্গালুরুবাসীর মধ্যে দেখতে না দেখতেই খুব জনপ্রিয় হয়ে উঠেছে। আমরা সবাই যদি এই ধরনের প্রয়াসে যুক্ত হই, তাহলে আমরা বিশ্বের এই প্রাচীন এবং বিজ্ঞানসম্মত ভাষা থেকে অনেক কিছু শিখতে পারব। আমার প্রিয় দেশবাসী, মন কি বাতের এই পর্বে আপনাদের সঙ্গে সংযুক্তি খুব ভালো লাগলো। এই ধারাবাহিকতা আগের মতোই অব্যাহত থাকবে। এখন থেকে এক সপ্তাহ পরে পবিত্র রথযাত্রা শুরু হতে চলেছে। আমি কামনা করি ভগবান জগন্নাথের কৃপা যেন সকল দেশবাসীর ওপর সর্বদা অব্যাহত থাকে। অমরনাথ যাত্রাও শুরু হয়ে গেছে। আগামী কয়েকদিনের মধ্যে পন্ধরপুর ওয়ারিও শুরু হতে চলেছে। এই সব যাত্রায় অংশগ্রহণকারী সকল পুণ্যার্থীদের আমি আমার শুভেচ্ছা জানাই। এর পরেরটি হচ্ছে কচ্ছ এলাকার নববর্ষ আষাঢ়ী বীজ উৎসব। এই সমস্ত উৎসবের জন্য আপনাদের অনেক শুভেচ্ছা জানাই। আমি নিশ্চিত যে ইতিবাচক মনোভাবের সঙ্গে যুক্ত জনসাধারণের অংশগ্রহণের এই ধরনের প্রচেষ্টা আপনারা অবশ্যই আমার সঙ্গে শেয়ার করছেন। আগামী মাসে আবার আপনাদের সঙ্গে ফের সংযুক্তির জন্য উন্মুখ হয়ে থাকব। ততক্ষণ পর্যন্ত আপনারা নিজের ও পরিবারের যত্ন নিন। অনেক অনেক ধন্যবাদ। নমস্কার। Ani khapangni haktorni lukurok khulumkha. Tini a sal sokphaikha, je salno chwng jotono February talni simi nasinglai tongmani. Ang Mann Ki Baat ni bisingtwi tei waisa norokni bisingo, nukhungni borokni bisingo sokphaikha. Kaisa belai khwnathothok kok tongo. Iti bidha punormilayana. Aboni kokmang bo aswkno khwnathok. Ang kaklaimung nao teisa malainani bagwi. O uansukmung bai ang February talo ang norokno samani chongbari wngkharini ulo tei waisa malai phinai. Tai tini Mann Ki Baat ni bisingtwi taisa norokni bwskango sokphai phikha. Kha khlaio norok jotono kaham no tongna, nokni bororokni jotoni sakbo kaham no wngbaina. Tai abuk to watwi bo phai sokphaikha. Watwi wa khe tongthokma bai kha bo pungwi thango. Tinini simi chwng teisa abotwi haktorni bororokni kokno salainai, jerok baithangni samungni bisingtwi haktoro swlaimung tubui phaikha. Chwng salainai chini khurumpui hukumu, chwngsasa laibuma tai Bharatni kiyokmungni saktarmungno twiwi. Kiching song, February ni simi tabuk jora, jephru tal paithakni kokti sal sokphaio, ang norok bai kwrwngnani o sepno belai khasiching wngkha. Phiya ang obo nugwi belai tongthokkha. O talo norok ano rasai rasai kokmung rohorkha. Mann Ki Baat awai panda talnwi talthamni bagwi mwthakjak tongmani. Phiya Mann Ki Baat ni sicharimungni haktor tai hodao salbrumno saktarmung hamsakha, kwrwi kaham samungrok pirsaui rio. Jeni kaham mari hodao kwlaikha, hoda bathakya himwi tongo. Chongbarini koktwmani bisingo belai kaham khao nangwi koktwma norokni mokolo kwlaikhna. Kiching song, ang tini haktorni lukuroknobo hambai yapharo, borok chini kerong tai haktorni luku chongraida tongmungno borokni kwrak poitono teisa phunukha. 2024 bisini chongbari wngkha hayungni jotoni kotor chongbari. Aswk kotor chongbari hayungni jesa haktor phano wngya kho. Jeo khorok 65,000 borok vote rwkha. Aboni bagwi Ang Chongbari Commission tei Chongbarini samung gwdaljak jotono kha kaham yapharo. Ani khapangni haktorni lukurok, tini June 30, kaisa belai nangkukma sal. Chini songduk bosongni takhuk bukhuksong o salno Hul Ter hwnwi palaio. O sal kha kotor Sidhu Kanhu ni kotor khatormung bai gwdaljak, jerok buiha twidulmungni satokjakmungno kwrak bataimung khlaikha. Kha kotor Sidhu Kanhu sai sai Sawtal logisongno thansa khlaiwi British songno kebengwi langma tongsak choba khlaikha. Tai nwng saida man, abo buphuru wngmani? Abo wngkha 1855 bisio. Sama khe 1857 bisini Bharatni puila yokma chobani bisiknwi swkang. Jephru Jharkhand Sawtal Parganao chini songduk takhuk bukhuksong buihani naikol phangsongno kebengwi yaktal romlaikha. British rok chini Santali takhuk bukhuksongni sakao belai satokkha tai borokni sakao kwbangma kebengmung phini rijakkha. A chobao uanasingcha khatormung phunugwi kha kotor Sidhu Kanhu thwi borom rikha. Jharkhandni o thwiplaiya ha kaham rokno sak yapharma tabukbo haktorni bororok kha bachario. Santali kok bai borokno yapharjak kaisa rwchapmungni kisa bwkhak khwna laiano. Sidhu Kanhu Hul boiha manawe bon 30 jon jahan disom riya marang hul do Santal hul kan. Santal hul do andor lena, Ingrej kanun bhangor lena, jumi banjao SPT Act laguina. ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱭᱜᱟᱱ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱ ᱡᱷᱟᱢ ᱡᱷᱟᱢ, ᱦᱩᱞ ᱠᱚ ᱦᱩᱞᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱦᱩᱞᱮ ᱦᱩᱞᱮ᱾ Ani khapangni kichingsong, ang tumung norokno swngkhe, hayungni jotoni kaham halok bobo? Nwng abono no sanai, ama. Ma chini jotoni langmani kuchukthak borom manthai. Khoroksa buma bwswk tekto soiwi bini bwsano pusi. Jotoni bumano bwsano maya hamjakma rio. Chwngno acharinai amani o hamjakmung chini jotoni bagwi lakai kahai, jeno kebo sui manya. Ang uansukmani, chwng amano mungsa riwi manya. Phiya, chwng kubuni mungsa swk khlai de man? O kokno khorogo toniwi, o bisini hayung tongkhor salo kaisa alaida awaimung bwtang chengkha. A awaimungni kokbubak wngkha Ek Ped Maa Ke Naam, mani mungwi phangsa buphang. Ang bo ani mani mungwi phangsa buphang kaikha. Ang haktorni joto lukurokno, hayungni joto borokrokni thani koimung narwkha. Mano twiwi eba bini mungwi phangsa buphang kaidi. Tai mani muituo eba bini boromo buphang kaimung tang bwtang kodok khe swkangwi tongmani nugwi ang belai tongthogo. Lukurok bini buma bai buphang kaimani mangpili eba bumani mangpili bai buphang kaimani mangpili social media o share khlai laikha. Jotono bini bumani bagwi buphang kaikha. Gwnang, kwrwi, sebuk khainai bwrwi eba nukhungo tongwinai bwrwi. A awai bwtang jotono bini mano hamjakmani borom rimano phunuknani kaham sep tubui rikha. Borok bongni mangpilio hashtag #PlantForMother tai hashtag Ek Ped Maa Ke Naam. O kokno manjui salaiwi kubunirokno bo kha bachari tonkha. Kiching song, o tang bwtang bai taibo kaisa sep kaham wngnai. Hayungbo chini ama haino. Hayung amano chini jotoni langmani thong. Abagwino ha amano naikolnani pojabo chinino. Mani mungwi buphang kaimung tang bwtang chini amano to borom rimanino. Aboni logi logi hayung amano bo naimwthang rwnai. Thanai bisi chio jotoni chaitokmung bai Bharatni bolong wana singchakai phuarjakkha. Amrit Mahotsav wngwi tongmani jorao haktor gwnangwi 60 saini kwbang Amrit twikhor khurjakkha. Tabuk amani mungwi buphang kaimano kodok khlainani nangnai. Ani khapangni haktorni lukurok, watwi haktorni juda juda bwkhago bini goron bai mwchang riwi tisakha. Tai o watwini molo jani jani nogo sati rutuknani chenglaikha. Tini Mann Ki Baat o ang norokno juda kuk satini kokno sawi khwnarwano. A satirok chini Kerala o swnamjago. Sana thangkhe Kerala ni hukumu satini alaida kukcha tongo. Sati aroni kwbangma sirisitini tongmung chamung bai gwdaljak kaisa nangkukma bwkhak. Phiya ang je satirokni kok samani, abo wngkha Karkhumbi sati. Tai abo Kerala ni Attappadi o swnamjago. O pali kuplung sati belai naithothok. Tai aboni alaida juda kuk wngmankha, o satirok Kerala ni songduk bosongni bukhuk song swnamo. Tabuk haktor gwnangwi o satini sanmari bangwi tongo. Abo online twibo paijago. O satirok Bottalokki Krishi Sambai Somitini naikolmung bai swnamjagwi tongo. O hodani twidul phang chini bwrwi phanni yago. Bwrwirokni twidulmung bai Attapadini songduk bosong baithang saktharwi kaisa kwtal phunukmari swnamkha. O motha kaisa wani swnammani bedekbo swnamkha. Tabuk borok kaisa chikon phalnok tai hukumu rwkjak cafe khuloknanibo tiyar wnglai tongo. Borokni naharmung, borokni sati tei kubuni manwi phalna simiya. Borokni hayungo borokni hukumu tai siri sitini tongmung bai sini rio. Tabuk Karthumbi sati kaisa chikonsa kamini kotor multinational company o yapri rikha. Amchaini bagwi khorang tisamani oboni se kaham phunukmari tai tamo wngwi man? Ani khapangni haktorni lukurok. Bwskang talni bisingo Paris Olympic chengwi thangnai. Ani poito tongo, norok jotono Olympic Games o Bharatni thwngnairokno kha bacharnani bagwi kha thon laijak, nasinglai tongkhna. Ang Bharatni bodolno Olympic Games ni bagwi kha kaham yapharo. Tokyo Olympics ni muitu tabukbo chini bwkhao tong thangsajak. Tokyo o chini thwngnairokni thwngrwng phunukmung Bharatni lukurokni bwkha jidikha. Tokyo Olympic ni ulono chini thwngnairok Paris Olympic ni bagwi nangmaswk tiyar wnglaikha. Chwng tumung joto thwngnairokno romkhe, hwnkhe borok khorok chukura swk hayung berem bataimungo manjakha. Tai lekhamari naikhe abo belai kwbang. Chalaisong, Paris Olympic o puilani bwkhak wngwi kiyaswk nugwi manano. Shooting o chini thwngnairokni ukti kaham khe peplai phaio. Chwla tei bwrwi bodolnwino table tennis o bataina sep mankha. Chini shooter bwrwirokbo Bharatni shotgun bolo khopjak kha. I khepi chini thwngnairokbo solaima tai korai kasai khachik thani batainani jeo swkango kunu phuru phano batai yakho. O baino uansugwi mano, i khepi thwngthani judakuk tungphlamung nugwi mannai. Norokni tabukbo muitu tongna, tal kisa swkang Hayung Para Athletics Championship o chini kaham kuk phunukmung wngkha. Chini thwngnairok daba tai badminton thwngthani haktorni bana kuchugo tisakha. Tabuk haktor gwnangwino kha tharijak chini thwngnairok Olympic o bo kaham khlainai. A thwngmungo borok sokat mannai tei hani lukurokni bwkhabo mannai. Bwskang salo angbo Bharatni bodolni adong songbai malainani sep manna thangwi tongo. Ang norokni wngwi borokno kha bacha rwnai. Tai ao, i khepe chini hashtag wngnai #CheersForBharat. O hashtag ni bisingtwi chini thwngnairokno kha bacha rwnani nangnai. Borokno kha thangcha rwnani nangnai. Aboni bagwi kha thonmung narwgwi tondi. Norokni o kha thon samung hayungo Bharatni thwngnairokno chukmungo samungo phwnangnai. Ani khapangni haktorni lukurok, ang norok jotoni bagwi kaisa chikonsa audio clip tamwi khwnarwano. Radio Kuwait FM 93.3 से हिंदी शो नमस्ते कुवैत। एक ऐसा कार्यक्रम जिसमें हम बात करेंगे कुवैत भारत संबंध के बारे में, कुवैत भारत संस्कृति के बारे में और उस रिश्ते के बारे में जो दोनों देशों को अलग-अलग क्षेत्रों में जोड़ता है। इस radio O radio panda khwnai nwngbo mwlang chakhana. Haiya de? Hwnkhe khwnadi. Oboni uklogo kaisa kothoma sawano. Abo wngkha Kuwait radio ni kaisa audio clip se. Tabuk nwng uansukna, Kuwait ni kok sao hwnkhe Hindi ni kok bahai sokpaikha. Hwnkhe Kuwait haphang bini bosong radio o kaisa juda panda chengkha. Abo bo Hindi bai. Abo Kuwait radio o koktwi salbrum dam khaksa awaijago. Aro Bharatni hukumuni juda juda sapulwi khlaijago. Rwbai hukumu tei toke bai gwdaljak naithothok kok salaimung aroni Bharatni lukurokni belai khatungjaknai. Abono sajakka, Kuwaitni amchaini lukurokbo a pandano twiwi belai khatungjak. O naithothok saktharmung namani bagwi ang Kuwait haphang tei aroni lukurokno kha bisingni hambai yapharo, jerok o naithothok pandano songchama bagwi. Ani khapangni hani lukurok, ang norok jotoni bagwi kaisa chalaisong. Tabuk hayung gwnangwi chini hukumuni jetwi khe chwngsacha wngwi tongo. Abo bai bo Bharatni luku tongthokya tongnai. Tabuk jetwi khe aroni a jorao chwng Turkmenistan no taklai bisini May talo aroni Rashtra bokhorok hayungni 74 borom manjak koklopnani mangthong phiyokha. Aroni bisingo kaisa mangthong wngkha Gurudev Rabindranath Thakurni bo tongo. Abo Gurudevno borom phunukma to kwlaiono, Bharatnibo borom. Abo hai kheno June talni kainwi Caribbean haktor Suriname tai Saint Vincent and the Grenadines ni lukurok chini Indian heritage no paisugwi tongthokmung tai khatung bai khe palaikha. Suriname o Hindustan ni bosong bisi brumni 5 June talo Indian Arrival sal tei phatar hani lukuni sal hwnwi palaio. Aro Hindi kok bai baksa Bhojpuri kokbo belai salaio. Saint Vincent and Grenadines o chini Bharatni luku tong takhuk bukhuk song ni bangmari bo wngya hwnmani no khorok 600. Borok jotono baithangni sirisitino twi belai khatungjak. June talni salsa salmari o borok jotono Indian Arrival salo aswk hohom dodom khe palaikha. Abo bai borokni kha chongmung chwngsa khe nukjago. Hayung gwnangwi Bharatni sirisiti tei hukumuni jephru obo hai pirsamung nukjago hwnkhe joto Bharatni lukurok kung chuklaio. Chalaisong. O talo paisugwi hayung philchi yoga sal no khatungmung kuplung tei khasrangwi palaikha. Angbo Jammu Kashmir ni Srinagar o luajijak pandao manjakmani. Kashmir o sikla rok bai baksa bukhuk song, sajwk songbo yoga salo khatung khaja khe manjakkha. Jetikhe yoga salni luajimung swkangwi tongo. Kwtal kwtal record bo wngwi tongo. Hayung kuplung yoga sal kwbangma chwngsacha manmari manwi tongo. Saudi Arab o puila swkang khoroksa bwrwi Al Hanaf Sadji Common Yoga Protocol no lead khlaikha. Abono puila swkang je khoroksa Saudi bwrwi jesa main yoga session o instruct khlaimani. Egypt o taklai yoga salo kaisa photo competition ni luajimung wngkha. Nil twimani naro, Red Sea ni twi rukungo tei pyramid ni bwskango yoga khlaijak rasai rasai borokni mangpili belai khe luku hamjakmung mankha. Baithangni marble Buddha statue ni bagwi mung gwnangjak Myanmar ni Maravijaya Pagoda Complex hayungo belai khe mung gwnang. Aro bo June talni sal 21 salmari o chwngsacha yoga session khlaijakha. Bahrain o sak chukya cherairokni bagwi kaisa special camp ni jugalmung khlaijakha. Sri Lanka o UNESCO Heritage Site ni bagwi mung manjak Galle Fort o kaisa muitu narwkjaknai yoga session wngkha. America ni New York ni Observation Deck o bo borokrok yoga khlaikha. Marshall Islands o bo puila swkang kotor jugalmung bai wngmani yoga salni tangbwtango aroni rastro bokhorok bo manjakha. Bhutan ni Thimphu o bo kaisa belai kotor yoga sal palaijakha. Aro ani kiching montri bokhorok Tobgay bo manjakha. Eba khe hayung gwnangwi ni lukurokni naithothok nukmung chwng joto nugwi mankha. Ang yoga salo manjaknai joto chalaisongno kha bisingni hamjakmung yapharo. Ani norokni thani kaisa kwcham kok kwcharmung bo tongo. Chwng yogano salsani bagwi simi loi khlai khe wnglak. Norok sal brumno yoga khlai di, abo bai nwng baithangni langmano swlaijakmung kahamrokno jesa khebo khakaui manano. Chalaisong, Bharatni kwbangma se product tongo. Aborokno hayung gwnangwi belai demand tongo tei jephru chwng Bharatni jesa local product no global wngmani nugo hwnkhe kung chukjaknani to kokno. Abo haino kaisa product Araku Coffee. Araku Coffee Andhra Pradesh ni Alluri Sitaram Raju hangkoro belai kwbang khe achaio. Abo bini Rich flavor tei aroma ni bagwi sinijago. Araku coffee ni bari bai wngya hwnmani no khorok sara rasai bachi sai songduk nukhung kwrwngjak. Araku coffee no chukmung kwtal rithani Girijan Cooperative ni belai kotor yak tongo. Abo aroni takhuk bukhuk chwngno thansa khlainani samung tangkha. Tei borokno Araku coffee kheto khlainani khatung rikha. Abo bai a hukbar khlainairokni ajimungbo belai kwbang wngkha. Aboni belai manmari kaham Konda songdukrokbo mankha. A jimung bai baksa borok boromni langmabo manwi tongo. Ang muitu tongo, waisa Visakhapatnamo Andhra Pradeshni montri okra Chandrababu Naidu bai ang a coffee ni thokmung nanani sep mankha. Bini thokmani kokno to tei sana se ta swngdi. Belai kaham kuk a coffee. Araku coffee kwbangma global award bo mankha. Delhi o wngmani G20 summit o bo coffee abo nangtharjak. Nwng jephuru jora manono, nwngbo Araku coffee ni thokmungno jesa khe bo nawi naidi. Chalaisong, local product no global swnamthani chini Jammu Kashmir ni lukurok bo usrui tongya. Lai thangjak talo Jammu Kashmir je samung tangwi phunukha, abo haktorni lukurokni bagwibo kaisa swrwngjaknai. Aroni Pulwama ni Snow Peas ni puila bwchap London o rohorjakkha. Kiyaswk lukurokni o uansukmung tongmani je Kashmir o thaimani exotic muikwthwngrokno tangwi hayungo phunukya tongnani. Tei tamo wngkha, Chakura kamini Abdul Rashid Mirji aboni bagwi puila swkangwi phaikha. Bo kamini kubuni hukbar khlainai bororokni thani hani thansa khlaiwi snow peas thairinani samung chengkha. Tei naite naiteno snow peas Kashmir ni simi London jora sogwinani nangkha. O chasamung Jammu Kashmir ni lukurokni khurumpuini bagwi lama kwtal phiyokkha. Chini haktoro obo hai unique product ni kisamung wngya. Nwng obo hai product no ma hashtag my products my pride bai khe jesa khe bo share khlai di. Ang aboni bechebo phainai jorani Mann Ki Baat o jesa bo kok sanai. Mama priya deshvasina adya aham kinchit charcha Sanskrit bhasayang arabhe. Norok uansugwi tongkhna je Mann Ki Baat ni pandao tamni achomsa Sanskrit kok sawi tongkha hwnwi. Aboni pher wngkha tini Sanskrit bai kwrwngjak kaisa mamlai jora. Tini sal 30 June o Akashbani ni Sanskrit Bulletin bini awaimungni bisi 50 pungna thangwi tongo. Bisi 50 romwi o bulletin bwswk kwbangma lukurokno Sanskrit bai gwdalwi tong rimani. Ang All India Radio ni nukhung no kha kaham yapharo. Chalaisong, Sanskrit ni kwcham kuk Bharat ni simari tei soi simungni swkangmung belai nangtharjak tongo. Tabukni jorani muchungmung chwng Sanskrit no borom bo rithung tei abono baithangni salbrumni langma bai bo kwrwng rinani. Tabuktwi salo obo haino kaisa chaitokmung kwbangma borok khlai tongo. Bengaluru o kaisa park tongo, Cubbon Park. O park o aroni lukurok kaisa kwtal raida chap swnamkha. Aro o hatio waisa kokti salbrum cherairok, sikla tei okrarok, borok kiching borok Sanskrit bai kok salaio. Aswk simiya, kok banglaimungni kwbangma session bo Sanskrit kok baino jugalijagwi tongo. Bongni a koklamni mung wngkha Sanskrit Weekend. Aboni chengmung kaisa website ni bisingtwi samasti gubbiji khlaimani. Sal kisa swk swkangono chengmani o chaitokmung Bengaluruni tongnai lukurokni bisingo naite naiteno belai khe luku hamjakmung mankha. Tumung chwng jotono obo hai chaitokmung bai gwdal khe, hwnkhe chwng hayung aswk kwcham tei soisima kokni belai kwbang swrwngnani mannai. Ani khapangni hani lukurok, Mann Ki Baat ni o episode o ang norok bai kwrwngwi manwi belai tongthokkha. Tabuk o kwrwnglaimung tei waisa swkangni hai kheno chengjagwi tongnai. Tabukni simi hati barsani yagulo kwthar Rath Yatrani chengmung wngna thangwi tongo. Ani surimung tongnai mwtai kotor Jagannath ni ruwai joto haktorni lukurokni thani kwsarwi tongthung. Amarnath lamrimungbo chengwi tongkha, tei phainai keswk salono Pandharpur bari bo chengnani thangwi tongo. Ang o lamrimungo manjakna thangwi tongnai joto khulumnairokno kha kaham yapharo. Bwskango Kutchi bisi kwtal, Ashari bisini ter bo tongo. A joto panda terrokni bagwi norok jotono paiphlaiya kha kaham. Ang poito tongo je positive bai kwrwngjak luku kwrwnglaimung ni obo hai chaitokmungno nwng ang bai jesa kebo share khlai tongdi. Ang tei kisa talo norok bai tei waisa kwrwngna bagwi nasingwi tongnai. Aswk joratwi nwng baithangni bo tai sakni nukhungno bo naikolwi tongdi. Belai belai khe hambai.